Биһиги тапталлаах эдьиийбит Варламова Мария Ивановна соторутааҕыта 90 сааһын туолбута. Алтынньы 25 күнүгэр. Оттон бары билэрбит курдук кини бу алтынньы сэттэ күнүгэр 40 хонугун туолла. Мин бэйэм истиҥ доҕоро, чугас аймаҕа, куруук бииргэ алтыспыт буоламмын Мария Ивановна туһунан бэрт кылгастык ахтыахпын баҕарабын. Ол курдук Мария Ивановна 1930 сыллаахха алтынньы 25 күнүгэр Мытаах нэһилиэгин Кырыып аҕай алааска Буксай диэн кыракый алааска төрөөбүтэ. Бу кинилэр кэпсииринэн кыстыктара эбит. Онтон сэттэ аҥар дуу, биэс дуу биэрэстэлээх сиргэ Таала диэн сайылыктара баар. Ол сайылыктарыгар кини оонньоон-көрүлээн оҕо саастара ааспыттара. Кини миэхэ куруук инник диэн кэпсиир этэ. Биһи эдьиийбит Мария Ивановна кыра оҕо эрдэҕиттэн кылгастык кэпсээбитигэр «Наһаа сытыы-хотуу этим, олох куруук сүүрэ сылдьар этим» диэн кэпсиир этэ. Ол иһин кинини дьонноро «Тэлэмээт» диэн ааттыыллара. Ойукка дылы онтойун саныы-саныы биһиэхэ кэпсии-кэпсии күлэр буолара. Биһиги Мария Ивановналаах кытта чэ мин хаамай чугас ордук билсибитим. Мин саҥа онуһу бүтэрэ сырыттахпына, чэ ити примерно 66, 67 сыллаахха эбэҕэ кэлбиттэрэ. Онно кини кэргэнэ Василий Павлович Амматтан төрүттээх киһи кэргэнинээн, ити билигин кыыһынаан Шурочка онно кыра оҕо этэ, үһүөн биһи ийэбитигэр Варламова Матрена Григорьевнаҕа уонна бу биһиэхэ аймахтарын кытта билсэ кэлбитэ. Дьэ мин онтон ыла билэбин. Онно Василий Павлович уонна Мария наһаа үчүгэйдик биир нэдиэлэ сылдьыбыттара. Онно эбэҕэ үчүгэйдик сибэкки бөҕөҕө, алааска дуоһуйа сынньанан, күтүөппүт буоллаҕына илимнээн, соболоон, туулаан, күстэх туттаран киэһэ аайы ыһаары уонна миин, балык миинэ иһэр этибит. Наһаа да үчүгэй кэмнэр этэ. Ити курдук Мария Ивановна бастакы билсиитэ аҕаламмыта. Онтон мин үлэһит буолан, ыал буолан бараммын, мин оҕолорум киниэхэ үөрэммиттэрэ. Кыыһым Саргылаана, уолум Саша, дьэ оҕолорум бары киниэхэ киирэ-тахха билсэ-көссө турбуппут. Мария Ивановна сүрдээх эйэҕэс, сайаҕас, дьиэтигэр кэллэххэ куруук толору астаах остуолунан көрсөр, туох да элэккэй баҕайы аан боруогуттан киһини үөрэ-көтө көрсөр майгылаах этэ. Оттон күтүөппүт Василий Павлович мин, мин санаабар олох саха идеал эр киһитэ диэхпин баҕарабын. Мариятын олох наһаа улаханнык күүскэ таптыыра көстөр этэ. Ол курдук кини сарсыарда «Тойуом, кэлэҥҥин аһаа эрэ» диэн хааһытын буһаран баран «Тур тойуом» диирин наһаа мин истэ уонна сонньуйа истэр этим. Хайдах итинник кэпсэтэллэрэ буолла диэммин. Ол курдук Маарыйатын наһаа таптыыр этэ. Оҕотун үксүн ити эдьиэй Маша кэпсииринэн үксүн бэйэтэ көрбүтэ. Хобус соҕотох кыыстарын Баһылай сарсыарда аайы детсадыгар илдьэн, сууйан-тутан, баттаҕын өрөн, аһатан-сиэтэн улаатыннарбыта. Үксүн аҕата көрбүтэ, оттон биһи билэрбит курдук биһи эдьиийбит Мария олох театрга туох баар дууһатынан, ис санаатынан туох баар олоҕун биэрэн туран үлэлээбитэ диэн мин бэйэм саныыбын. Ону таһынан биир Биир түбэлтэни саныыбын, арай Мытаахтан кэллим, үһүс этээскэ таххан истим ити билигин Чернышевская уулуссаҕа. Онно таххан истэхпинэ арай ааныгар тоҥсуйаары ким эрэ ыһыытыыр да ыһыытыыр, хаһыытыыр да хаһыытыыр, даже ытыыр курдук. Мин олох наһаа диэн куттанным. Киирэбин дуу, киирбэппин дуу диэтим, все-таки кэлбит киһи киирдэҕим дии. Онтум баара дьэ хос иһигэр ытыы-соҥуу арай Кэнники өйдөөн көрбүтүм, Мария Ивановна арай бэлэмнэнэ сылдьар эбит. Ол курдук кини миигин олох сүрэхпин хайытан турар. Дэлэҕэ да этиэ дуо, мин хаһан даҕаны олох бэлэмнэммэккэ, кыра даҕаны сюжеты бэлэмнэммэккэ олох таххыбат этим диэн кэпсиир этэ. Ол курдук мин наһаа олох сөхпүтүм. Олох наһаа куттаммытым, туоттаах буоллаҕай диэммин. Кини оннук бэйэтэ ис хаан олох ис-иһиттэн бэриниилээх артыыска этэ. Уонна өссө биири өйдүүбүн, бу миэхэ Бүтэһик кинигэтин бэлэхтээбитэ «Театрым саргылаах сарыаллым» диэҥҥэ. Онно-манна кини хоһоонноро бааллар. Тапталлаах кэргэнигэр Василий Павловичка, сиэнигэр Васяҕа уонна бииргэ үлэлээбит артыыс коллегаларыгар. Онно арай ааҕар миэхэ ол Василий Павловичка хоһоонун. Олох мин почти тастым ээ. Ол курдук ис дууһатыттан энэрийэн туран аахта олох киһи олох турукка киирэн хаалар. Кини оннук бэйэтин хоһоонун эмиэ миэхэ тириэрдэр этэ. Онон бэһэ эдьиийбит сүрдээх талааннаах этэ. Иистэнньэҥ, баайар, суруйар, хоһоон суруйар, ас астыыр. Уопсайынан барыта дэгиттэр этэ. Мин бэйэм оннук диэн кинини наһаа убаастыыбын, таптыыбын эдьиийбит диин. Уонна кини 85 сааһыгар Мытаахха кэлэ сылдьыбыта. Онно Мытаахтар ыһыахха ыҥырбыттар юбилейнай ыһыахха. Онно кэлэн сүрдээҕин үөрэн-көтөн барбыта. Уонна биһи нэһилиэкпит баһылыга Иван Егорович салалталаах төрөөбүт сиригэр Буксайга уонча буолан бара сылдьыбыппыт. Онно Буксайын кэпсии-кэпсии бу олорорун олох өйбөр хатанан хаалла. Ону таһынан оҕо сааһа ааспыт таалатыгар сылдьыбыппыт. Онно күөс өрүнэн, чэй оргутан, мииннээн наһаа үчүгэйдик кэпсэтэн-ипсэтэн оҕо сааһын кэпсээн ааспыта бу мин харахпар көстөр. Оннук кини 85 сааһыгар сынньанан дуоһуйан барбыта. Мытааҕар сотору-сотору кэлэр этэ. Дьонун норуотун кытта куруук кэпсэтэр этэ, бэйэтин үөлээннээхтэрин кытта куруук ыйыталаһар. Ордук Степанова Анна Дмитриевнаны, Тимофеева Балбаара Ивановнаны бэйэлэрин үөлээннээхтэрин куруук ыйытар уонна куруук кинилэр тустарын үтүөтүк саныыр этэ. Ону таһынан биһи нэһилиэкпит Мария Ивановнаны хаһан да умнубаттар, кини юбилейыгар, үөрүүлээх күннэригэр куруук эҕэрдэлииллэр. ис санааларын кэпсэтэллэр, ипсэтэллэр. Уонна бу биһи оскуолабыт Соппурун Петрович Данилов диэн оскуолабыт 1919 сыллаахха таптыыр артыыстарыгар Мария Ивановнаҕа куонкурус тэрийбиттэрэ. Итиннэ улуус тоҕус оскуолата бары кэлбиттэрэ. Сүрдээх үчүгэй, Мытаахха сүрдээх кэрэ биэчэри тэрийэн бу биһиэхэ уонна Мария Ивановнаҕа бэлэхтээбиттэрэ сүрдээҕин үөрбүтэ-көппүтэ. Уонна бу бүтэһигэр этиэхпин баҕарабын, оттон бу Мария биһиэхэ икки кинигэни хаалларда, бэйэтин айар үлэтин туһунан уонна дьонун-сэргэтин оҕо сааһын туһунан суруйбут кинигэлэрэ. Бастакы кинигэтэ «Айар талаан кистэлэҥэ» диэн. Манна Марпа Спиридоновна Бүлүүттэн төрүттээх суруйааччы бу миэхэ исписээнэ суруйан бэлэхтээбитэ эдьиийим туһунан диэн. Уонна бу эдьиийим барахсан Мария театрым саргылаах сарыалым диэн бу миэхэ кинигэтин бэлэхтээбитэ. Онно наһаа үчүгэй этиинэн маннык диэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Маанылаах балтыбар Марияҕа Саха драматическай искусствота сайдарын былаһын туххары төһө кыаҕым баарынан кыттыһан тапталлаах Сахам театрыгар аҕыс уоммун туолуохпар диэри үйэ аҥарыттан ордук олохпун түөр этин анаан туран үлэлээбит, айбыт үлэм кэрчиктэрэ бэлиэтэммит Ону таһынан дууһам саппахтаах санааларын көмүл хоһооннору бэчээттэммит кинигэм кэннибэр кэриэс хаалларар кэриэһит кинигэбинэн буолуохтун диэн 1911 сыллаахха наһаа үчүгэй кинигэтин бэлэхтээбитэ.